Veteranus Carlos Mota Kuli la satisfás ho grau ne'ebé governu atribui ba nia. Veteranus Carlos da Purificação ho kódigu Mota Kuli lamenta ho lista veteranus rejistradu tinan 2009 ne'ebé fó sai husi Ministériu Asuntu Kombatentes Libertasaun Nasionál, tanba konsidera grau 3 a 7 ne'ebé governu atribui la tuir nia partisipasaun iha funu ba libertasaun nasionál. Tanba ne'e, Mota Kuli sei halo reklamasaun hasoru parte kompetente hodi hadi'a problema ne'e. Ha'u-nia problema ne'e ba lista ne'ebé maka taka veteranus ninian ne'e la justu, tanba sira ne'ebé mak tinan ki'ik hosi 85 ba leten ne'e, sira-ne'e mak hetan fali grau 2, i ami ne'ebé maka tinan boot ne'e uluk ema kaptura ami no tortura ami, i hetan tan prizaun preventiva ho prolongada, ami la hetan fali tinan boot, ami hetan grau 3, 37, 37. Ne'ebé sira ne'ebé maka uluk la tama iha liña ukun-an ninian ne'e, sira-ne'e mak hetan fali grau 2. Sira-ne'e mak hetan fali grau 2. Ha'u-nia kargu vise 1 sekretáriu NUREP. Uluk komandante Norte maka Roque, Dos Roque. Komandante Sul maka komandante de gerra sira. Ne'e ha'u ho ha'u-nia kompañeiru sira tenke hamutuk para bele halo reklamasaun. Hanesan reprezentante povu iha uma fukun Parlamentu Nasionál, Deputadu Patrocínio Fernandes mós husu ba parte kompetente atu brani foti desizaun hodi nune'e labele hamosu injustisa ba timoroan hotu ne'ebé kontribui ona ba luta libertasaun nasionál. Fiar katak dadus sira ne'ebé publika sai, prosesu lubuk ida, Estadu investe osan mak hodi halo prosesu sira-ne'e, prosesu de verifikasaun, prosesu de aprovasaun, sira-ne'e ho kustu Estadu nian boot, i ita hein katak sira-ne'e labele hamosu fali injustisa sosiál. Servisu ne'ebé Estadu investe osan lubuk hodi halo, ita hein katak labele hamosu fali injustisa sosiál, tenke fó ba ema ne'ebé merese, merese, sira ne'ebé la merese, tenke iha korajen, iha brani atu hatete dehan katak, oh, la merese duni, la iha. Ne'e ka lae? Ne'ebé ha'u hein katak ministériu relevante, ou sira seluk, instituisaun ne'ebé tau matan ba ida-ne'e, bele fó respostas, bele fó argumentus ruma ne'ebé relasiona ho preokupasaun públiku kona-ba ida-ne'ebá, ke bele fó respostas ba ema nia preokupasaun kona-ba injustisa karik, ou buat sira-ne'e. Tanba, embora ita la hein prosesu ida tenke la'o ne'e 100% perfeitu. Mas ita tenta para atu redús ninia parte be negativa sira-ne'e. Antes ne'e, Ministru Asuntu Kombatentes Libertasaun Nasionál, Gil da Costa Oan Soru, husu ba públiku atu halo kontestasaun ba lista veteranus rejistradu tinan 2009 ne'ebé fó sai ona, maibé atu hadi'a de'it naran, data moris no hela fatin. Marito da Costa, GMN.